Rimchaksoa sakantikon, iani gitalgipa video-na, dakgimin da·alde anga na·simangna application mingsa, jean tangka invest ka·gipa application, iako na·simangna aganatna am·enga. Na·simang video-ko bon·e nibo, bon·e nina na·simangba register ka·na sikode, register ka·na man·gen. Register ka·na free. Na·simang angni video-ni description-o nikgen, nike link-ko. Prudential Financial Registration Link. Iako click ka·a ong·ode Chrome browser-na direct re·angen, Chrome browser-na direct ia create account. Create account nikenga, phone number, verification code, password, nide repeat the password gapatbo. Nio password phone number-ko gapate ra·chengbo. Nio phone number-ko gapate ra·chengbo, phone number-ko gapate ra·mande password gapatbo, aro nio repeat password apsanko gapatbo. Uni ja·mande send gapatbo, verification code sokbagen. Uni ja·manode matchota ong·ode, I have read and agreed to the terms of service. Iako tick mark ka·bo, tick mark ka·ani ja·manode create account dakate, create account-ko click ka·bo, create account-ko click ka·ani ja·mano na·simangna application open ong·gen. Ia, da·ode nikenga iako. Da·ode ango 0.20 da·si invest ka·ani gimin. Da·ode angode, inode balance login dakataigen. Ia financial re·ange, okay. 668. Today's earning 7.00. Total revenue 33.20. Da·ode, iano user donga, user-ko click ka·bo. Close-ko click ka·bo. Recharge, na·simang recharge ka·na nanggen. Recharge, minimum 100, maximum 50,000. Na·simangni ka·na sikata ka·na man·gen. Ja·manode, na·simang ia recharge confirm-ko click ka·bo, recharge confirm-ko click ka·atani ja·mande payment methods na·simangna ibagen. Google Pay ong·ode Google Pay, PhonePe, Paytm. Baksa na·simang online payment ka·ronga, uda ka·atna man·gen. Dakemingna, da·ode user-ona, da·ode iano sign in. Sign in-ko click ka·bo, sign in-ko click ka·ani ja·mande iano calendar nakatgen. Calendar nakatani ja·mande, iano kosako yellow sign in-ba donga, iako mangsa click ka·atbo. Click ka·ani ja·manode, iano reward gongsa man·gen. First day-ode. First day gongsa man·gen. Uni ja·mano, second day ong·ode gonggni, third day ong·ode gonggittam, fourth, fifth, seven-ona ong·gen, seven-o matchogen, uno totally 28 man·gen, seven-ona, uni ja·mande reset ong·gen, 1-oni 1, deba 2, 3, 4 dake ong·gen, seven-ona. Ia, user-ko seven-ona. Ia, invite, ini invite ka·na nanggen, ia, promotion. Promotion iano click to copy, click to copy dako iano click ka·bo, da ia copy success ong·a. Copy success ong·ani ja·mano, sana invite ka·a mo, WhatsApp-o copy paste dakatbo. Copy paste dakani ja·mano, bisong link-o joljol re·angode, da·si register ka·a dake register ka·na man·gen. Unode na·a commission, iano 20 reward donga, 50 reward donga, 20%. Saksao 50 man·gen, 50 reward register ka·ani. Application download ka·na nanggen, iano app download donga ia. App download donga, ianbo joljol re·angna. Ia for free, for free ia blue color mesoka, iko click ka·atbo. Click ka·atani ja·mano, na·simangna Chrome browser-o download ong·gen. Ia Chrome browser download matchotani ja·mano, na·simangni phone-ni file manager, phone-ni file manager-o re·angemingna install ka·bo, install ka·emingna open ka·bo. Salanti na·simang login ka·na nanggen. Da·ode iano na·simang da·o ini maiba rangkoba amsokgen mo. About Prudential Financial. For more than 140 years. Na·simang iako check ka·na man·gen about our company. Ia iako na·simang poraina man·gen. Mai dakbani, mai one ong·a. Iako gimik na·simang poraina man·gen. Uni ja·mano ia Our Leadership, iarangkoba na·simang gimikon poraina nanggen mo, poraina na·simang ka·na sile ka·na man·gen. Uamang namjama, porainibo. Gimikkon check ka·e nina man·aigen mo. Na·a recharge ka·na skang mo, na·a ka·dongjak ong·ode mo. Uno ka·dongjak ong·ode na·simang gimikkon check ka·e nibo. Check ka·e niani ja·mano na·simang namnika ong·ode ba ka·na sika ong·ode na·simang recharge ka·emna ka·na man·gen. Recharge ka·ani process-ko na·simang ga·suao nikangaha, na·simangna mesokangaha. Da·ode ia recharge ka·giminko bano invest ka·gen? Ia financial donga, financial-o. Financial-o re·angemna ia A23 gas iano buy dakbo. Buy ka·ani ja·mano buy it-ko click ka·bo. Ino na·simang ino baita tangka donga mo, na·simang ino wallet-o baita tangka donga, ua gita buy ka·bo, tangkode da·o na·a recharge ka·ani 20 man·gen. Aro na·a recharge ka·ani 100. Inode 120 ong·gen, 120 ong·gen. 120-ko confirm order dakatbo, uni ja·mande ong·aignok. Mamung dakna nangjawa. Indake donaibo, salgnini ja·mano na·simang tangkako nikgen. Da·ode ianode ia cash account rupees inode 00 ong·gnok na·simang inode. Da·ode financial-o nikgen na·simang. Ia my money balance-o nikgen. Ia money balance-o na·simangni invest ka·gipa tangkako ia money balance-o ia salgnini ja·mano mo. Salgnini ja·mano ia tangka ianona tangdobagen. Interest gnang ianona tangdobagen mo. Ianona cash account-na rupees ianona tangdobagen. Uni ja·mande aro salgnini ja·mande na·a recharge ka·tai on·na nangjawaha. Uni tangkachin aro na·ade invest ka·na nangtaignok mo ia. Da·ode 3 to 7 days. 3 to 7 days-ko. 3 to 7 days-ko, da·ode sal 7-ni ja·mano matchotaha ong·ode mo. Kam matchotaha ong·ode, da·ode iako 7-ko ka·na nang·o, 7-de 15 days. 15 days-ko matchotani ja·mande mo, ia kam matchotaha ong·ode, da·ode 30 days. Lekin joljol ka·rikna man·gen mo, ia sal matchotaha ong·ode, ka·rikna man·gen 45. Indiba limit-de 1 1 han ne? Limit ia, 1 1 han. Changprapan brena man·gen iko. Uni ja·manden chanchipe mo na·a. Iano A22 days-ko brejok, iko matchotani ja·manode, ikode A22 days-kode brepilna man·jawaha. B to 7 days-ko brepilna nanggnok. Iko breni ja·mano iko term matchota ong·ode, C to 15 days-ko brena nanggen. Ia aro ia term matchota ong·ode, ia D to 30 days. Aro ia matchota ong·ode, E to 45 days. Aro ia matchota ong·ode, ide F-ode 180 days. Unlimited inde brena man·gnok. Ia angni bregimin, na·simangna da·o mesokatenga. Product sale. Product sale nikenga, 150. Da·ode, na·a gipinna share ka·ode mo. Ia application gipinna share ka·ode register nang·ni share ka, na·a gipinrangko register ka·na nanggen, nang·ni downline dakemna register ka·na nanggen, sakbonga register ka·a ong·ode. Sakbonga register ka·a, nang·ni link-oniko ka·a ong·ode. Aro uarangba recharge ka·tokaha ong·ode mo. Recharge ka·tokaha ong·ode, na·a jao 3000-ko man·sogen mo. Uni ja·mano aro na·a bang·e invest ka·a ong·ode, nang·na batgen. Na·a sak 20 invite ka·emna, aro ua sak 20 recharge ka·toka ong·ode, jao nang·na 10,000 salary donga. 10,000 salary plus reward donga. Iano na·simang join ka·na join ka·na man·gen. Description-o link donga. Iako re·angemna click ka·emna join ka·emna man·gen. Aro angni WhatsApp number donga. Aro na·simang ma·sijaode contact ka·na man·gen. WhatsApp number-koba on·a description-o. Register ka·na man·gen na·simang, register ka·na sikode mo. Register ka·nade mamung ong·ja. Register ka·nade man·gen. Free register. Register ka·nade tangka nangja, paisa nangja. Ibra invest ka·nasa, recharge nanga. Ba nang·ni skate recharge ka·na man·a, recharge-de. Batenina. Direct bang·e man·a sika ong·ode mo. 500-niba ka·taibo, 300-niba ka·taibo, 500-niba ka·taibo, 1000-niba ka·taibo, 50,000-niba ka·taibo. Nang·ni skate ka·na man·a. Ini nang·ni kusi mo. Nang·ni bang·e man·a sika. Indiba ade 100-ni ka·e nichenga mo. Test ka·e nichenga ade 100-ni. Indina ja·mande tangkarangkode anga da·o withdraw ka·na man·kujaenga, jasa apkujaenga. Jasani ja·manoha ode withdraw ka·na man·gen. Ode salary hajokna mo. Ja·sani ja·manosa withdraw ka·na man·gen. Withdraw ka·ani somoio na·simangna video tariatgen aro na·simang niksoa man·gen. Da·alni video-de iarangsan, video-ko namgipa ong·chimode like ka·na gualnabe aro share ka·atbo mo, nang·ni ripeng sakarangna share ka·atbo. Aro na·a gital mande ia channel-na re·bagenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e bell notification-ko on ka·e donangko china man·atenga. Sakantikon mitela ia video chakchike nianini.